hariho umurima weze tufise twese turabarundi. Uwo murima rero ni umurima witunga kama ubutare bw'igihugu. Amezi abiri misi jana ntirahera mugabo umwimbu twamaze kubona umwimbu munini cyane muri aya mezi abiri ari wo utwereka ikizovamwo. Muri uwo mwimbu rero muravye aha muri ko mubona akumabuye ariko hariho za korta kasiterite n'ubundo gwaruka ruriko ruregeranya bimba begeranya nabo nyene turiko tavyegeranya tuzobishora. Nico gituma iki ni umwizero yuko dushoye hanze natwe turaronka ya mahera tujana gusumisha ivyo dudakora i Burundi. Ivyo tutagira i Burundi ntivyari na vyinshi cyane kuko tumaze kubona ubutare hari n'ivyo twara tugurira hanze uba ahubwo tuzoronka amahera kugura amamashini yo guca tubikorera gahi wacu. Niko bigenda bwiterambere dutangura dukora ivy'amaboko yego turemera ubu bakatuzimba mugabo ayo tukuye nayacagura ayandi amamashini yo kugwiza umwimbu twongere mu nyuma tugire n'amamashini yo guhingura gushikaho natwe tuzoshora ibikoresho twakorenga mu Burundi. Burundi bwabaye nk'umuntu yishwe n'inzara abana bakagwara kwashi kandi afise umurima weze bikamunanira ingene awusoroma. Twavye tuvuga yuko Burundi ari igihugu gitunze mugabo abantu bagacavuga ngo ubutunzi ngo bubonekira ngo ntavyo ufise. Nkaba ndababwira nti ufise umutahe ubura umutunzi iyo ufise umutwe wo gukora. Rero tumaze kugenzura tugasanga Burundi ni igihugu gitunze gifise ubutare gifise isi nziza ikirere ciza. Twaravuze tuti tutegerezwa guhingura itunga kama Imana yaturemeye. None twaratanguye turahingura isi mu bijanye n'uburimyi mugabo dusanga n'ubundi hariho umurima weze tufise twese turabarundi. Uwo murima rero ni umurima witunga kama ubutare bw'igihugu. Duca turabona ko Burundi butunze bufise ugwaruka rufise inkomezi rufise ubwenge tukongera tukagira iryo tunga. None habuze iki ko abasoromyi bahari hanyuma n'umurima ukabuhari. Nico tuba twace twigira inama tuja hamwe no gwaruka dusaba turafise ugwaruka rw'incabwenge bazi ibijanye n'ubutare bazi no kubumenya aho buri. Ubwo gwaruka rero duca tuja hamwe tuvuga tuti uwo murima weze wo dupfa kubusa kubera iki dufise inkomezi. Rero twarihaye imisi 100 guhera mu kwezi kw'indwi itariki mu 27 z'ukwezi kw'indwi tuba tuti twihe imisi 100 tariko mu misi 100 ataco twoba turimbura muri uwo murima. Uno munsi rero twavuga ko dukwije amezi abiri imisi 100 ntirahera mugabo umwimbu twamaze kubona umwimbu munini cyane muri aya mezi abiri ari wo utwereka ikizovamwo. Muri uwo mwimbu rero muravye aha muri ko mubona akumabuye ariko hariho za korta kasiterite n'ubundo gwaruka ruriko ruregeranya bimba begeranya nabo nyene turiko tavyegeranya tuzobishora. Rero turavye umwanya twagize urabona kugira ngo usoroma ahantu banza kuhaharura uratema ugaharura ukavyirira. Anovuga yuko twariko turavyirira iyi ni imponje kuko ubu hariho ibikorwa birazosubiramo ko twamaze kuhabona nta gurondeza tumurika. Ubu twamaze kubona ko Burundi bwose bwuzuye ubutaka. Ico no babwira nuko hose twasanze mu ntara zose huzuye ubutaka kandi ubutare butari no mu kuzimu kwakure. Ubutare buri hagufi cyane. Maze iminsi mubona nja kuraba aho bariko barabwimba no mwabonye aho nciye ngaha haruguru mwisare ahari kwivura abazungu bari barivye baratwara mugabo nta numwe twibibanga basize bahugaye. Nico gitangaje mugubo rero twatawe kubibona amaso yacu yugurutse. Iyo rero no mwimbo wa mbere dushoye Uburundi nabwo buronke ico bushora hanze. Nico gituma iki ni umwizero yuko dushoye hanze
natwe turaronka ya mahera tujana gusumisha ivyo tudakora i Burundi. Ivyo tutagira i Burundi ntivyari na vyinshi cyane kuko tumaze kubona ubutare hari n'ivyo twara tugurira hanze uba ahubwo tuzoronka amahera kugura amamashini yo guca tubikorera gahi iwacu. Niko bigenda bw'iterambere dutangura dukora ivy'amaboko yego turemera ubu bakatuzimba mugabo ayo tukuye nayacagura ayandi amamashini yo kugwiza umwimbu twongere mu nyuma tugire n'amamashini yo guhingura gushikaho natwe tuzoshora ibikoresho twakorenga mu Burundi byose rero bigira intango. Rero ico nabwira abarundi nuko umuntu wese azobona ahantu hari ubutare aca twereka kuko ntitwatabikiza hose bikunda aho uzobona ahantu hose ari ikintu cy'ubutare aca tubwira duce rutangura kwimba ugwaruka rurahari rujejwe kwimba abikorera ivyabo bafise imitahe nibaze tubereke ingene bimba n'ingene Burundi bushobora gushobora camboneraho n'akandi kanya ho gutera akamo abantu bahora baduhenda ngo barimba ubutare mugante twigere tubona amahera yinjira twarasanze ibirombwe vyinshi uko abazungu bimba hariho n'abarundi namba bigiye kuri abo bazungu ingene biba igihugu yawe nivyo babigiyeko hanyuma nabo baca bariba bagashora ntibazane mugubu turahejeje guca inzira twabonye aho ubutare buca mu gushoka nta numwe azosubira gushora ubutare adacishije muri iyi nzira ubu kuko umuhora twawubonye tugira turondera amasoko ku isi yose abantu bakeneye ubwoko bw'ubutare hama barundi abo bavuga ngo barashomye babuze ico bakora tubajane mu butare bimbe dushore baronka amahera hanyuma n'igihugu cinjize amahera. Abo rero bari bahora batubwira ko bimba batimba ari ubwo banyegeza twagi nabo nyene tugira tuje kuraba twarabahaye ikiringo nabo nyene umwe wese arafise ivyo yiyemeje uwo tuzosanga atimbuye atagira icatwereka yimbuye mu vyo yiyemeje uwo duca tumukuramo ko araduhenda no kubazo batwiba yimba ajana handi abo tuzosanga nabo bimbura bakerekana umwimbu duheze rero dukore amasezerano meza hagati ya leta nabo bagwiza tunga kugira twumvikane ingene umwimbu tugabura ku mutahe wabo bakaronkako inyungu mugabo n'igihugu kikaronka. Rero ubu novuga nti nari nababwiye yuko umwaka ari wa mbere ujanye n'iterambere ry'igihugu inzira idushikana mu 2060 uwo mwaka ni wa mbere ari wa mbere. Rero iki ni kindi kimenyetso ko dutanguye twafashe inzira abarundi dukora ko mu mpuzu si ibi gusa hariho nibindi gukwega ingenzi twubake ibibanza vyiza vy'ingenzi amahera ave hanze aze ngaha mu gihugu cacu hanyuma twubake ivyo twari dukenye vyose dushobore kubikora natwe duhamagare amahera mva makungu yinjire mu gihugu cacu duheze turerero nk'ibihugu nk'ibindi novuga nti twari twarasamaye mugabo ntitwari kwa gusamara abantu twari bagiye ko turabarundi tukitwa abahutu n'abatutsi n'abatwa twari kubaka Burundi gute twari kumenya gute itunga ry'Uburundi atari igihugu cacu kubera rero twabaye abarundi ubu turazi yuko itunga ry'Uburundi ni ryacu tugira dutangure rero turikamisha umusaruro turivyaze biduteze imbere kandi bigende neza. Aba rero bafashe urugendo ni vyiza kuko turi kumwe n'uwarasanzwe bimenyereye twebwe ubwo gwaruka gwimba ntigwari rubimenyereye muga twaciye dukorana n'abasanzwe babimenyereye amashira hamwe amwe ubu rero yatweretse inzira kandi nicerekana umutima wo gukunda igihugu iyo abuwundi yacagira inzigo ngo ko mugira mu bishore ntabiriyeko ngo ndenda bireka muga turi kumwe ikizere rero nuko ntibizogwa mu nzira biciye mu nzira itomoye izwi kandi nuvuga amahera azovamwe yose azoza mu gihugu kandi bayamenye inzira rero ubu irabaye umuharuro. Kaba rero dushimiye uyu mugwiza atunga Jean Baptiste asanzwe afise societe ariyo yatanguye kwerekana iyo kubutare bushobora gushoka budaciye mu binywabi tugashimira nagwaruka wavuye hasi abatarava hasi ndabatumira emwe ntagire usubira kuvuga twe turaba umwimbu nibimbe barahembwa ubu agafeza batayo karonka ari abantu numvise bavuga ngo ngurumva wayo mahera wazoribwa ngo nakagwi ubu honye nabatagoye kwimba ubu agafeza barafise ku mufuko kuko barabihembegwa ni kuvuga yuko ntagire umuntu asubira kurera amaboko umuntu arashobora kubaho. Urumva ndashimira rero n'ubwo gwaruka bwamaze gukora amaboko mu mpuzu ntera intege n'urundi ruze hanyuma rero naba bagira bijane nabo turasabira umugisha ku Mana kugira ngo umubindi ushiki
turasabira imigisha Imana izirongore uru rugendo kugira ngo iyi ntambwe ya mbere iziba intambwe kuko ikoko izokwereka abarundi yuko ejo ari heza cyane. Uno munsi kare ibyashoka nta nuwamenya ko twashoye. Uno munsi rero abarundi baramenya ko rutanguye intambwe ya mbere gushora ubutare ikibonane atabusuma atagucisha mu binwabi kugira ngo amahera avuye muri bwo aze mu Burundi n'abarundi babone kwayo mahera abaramiye. No kuvuga ubu rero ibyo binwabi turahejeje kubifuta. Ubu rero ngiranje ntango bwahuro dutangure gushora hanyuma bizoguma bigenderega nababwiye hariho nibindi mwabonye nibindi bariko nabandi baguma bimba ubu nukuguma bashora hariho ubundi butare tutarashora korota na kasiterite nabibabwiye hari n'ayandi mabuye za gate ntituratangura gushora ni byinshi ubu rero ni nk'ubwahuro ubu bica bibandanya. IREBE FM